Kuki Lalhouba Shingna ngarang ahing leimakhong chingmangda leiba Meitei yum manga Liangmei Naga Phurup ki yum ama Mei Thadokkhre. Kuki Lalhouba Shingna aduna nongmei kapthorakpada kanto saval amadi leimakhong chingmangda duty taba kunsuba jat ki jawan ama makhongda nongmei maruna panbadagi sokle. Thaudok asing ngarang ahing pung 13:40 nimfumanga aduwaidagi hauraga ayuk anganba pung 3 khara helakpa aduwai faubagi manungda thokibane. Thaudok thokphamdagi fangba paw magi matungina Kuki Lalhouba Shingna Mei Thadokkhre yum sing adugi yumbu singi mamingna Pebam Prem Kumar chahi yankhaiganithoi apokpa leikhidraba Pebam Munal Pebam Santi chahi nifuga manga apokpa leikhidraba Pebam Munal Angom Raju chahi nifuga mari apokpa leikhidraba Angom Mangi Wahengbam Ritu chahi kuntraga humdoi apokpa leikhidraba Wahengbam Joy Lauriam Tomba chahi nifuga manga apokpa Lauriam Leira Kawi aduga amana AB Akhon Kauba Liangmei Naga Phurup ki bara sanba yumni hairi Yum sing adu mi leinadrabasu yumgi pochai sing di loina leiriba ngaktane Mei Thadokkhre baduda chawrakna lupa lak humpu longi manchang amang ata thoknakhre haire Thaudosigi matangda khunja amana phongdorakpagi matungina ngarang numidang pung 13:45 rom tarakpa duwaida khanghodana leimakhong chingmang mission bengnom Chingzang Samphai de Leiba Kuki Singi Vankardagi Kanto Sabal Tamna Nongmei round kaya caption bahuraki Kanto Sabal the duty taba state forcing na su khut handuna Nongmei round kaya kapki Nongmei kapna ringai talak adu da leimakhong chingmang de Leiba Meitei gi yum manga amadi Naga gi yum ama Kuki Singna Mei tha bahuraki bane Meitei singi yum Mei jakpa adu urakpadagi Kanto Sabal gi miyam hupna Mei adu kanba changna ba leimakhong chingmang tamna laknaki adubu mafam aduda santri taramba leimakhong army gi personnel singna Meitei sing adu Mei kanba changba yaroi haina athingba pibadagi yum Mei chakpa adu kanba ngamhodabani haina pendaba phongdorakhi Thaudokse moigi asomdagi asom Kuki rongi side gi kapa horakpane ba ahanbada adudagi khoi songi khoi gi state force hai tare commando ka team leibase sijina amu moida amu back hanbane ba adu back halam matungda amungsu moije keno tore yum Mei thagale yum manga Mei chakhre adu manungda Naga gi so ma yaugre aduga moina yum Mei thare ngai ji maraksida akhoina mathakta ka khatkena tawbojida kannaba haidi yumji ka Mei chaiba yumji kannaba honaba matamda ka khatken tawdo khoi mayam ji thomjelakpa matam moi akhoi gi leimakhongda leiba army sijina laga moina akhoi je block tawra thammeba aduga moigi mamang mata da akhoi gi yumjing je Mei thaba matamda moina tuminna dum kaisu tawdana yengaga leithokpa ngammeba Leimakhong chingmangda akhoi konsakhul gi yum ama ti yum Mei thadokpire adu yum sida bahara su sandokpani bahara leba mi gi yum gi pochai yum mapu gi pochai loi lothok tabida loi hojikti tumna chakthokhrabani adu sigi damak tadi yam nungaite sigi damak tadi yam lebak thibani hebsi ai hajaningi